souffre depuis ce matin. Pourquoi je ne suis plus léger? Pourquoi j'ai dormi dans mon bain? Pourquoi mon aiguille résiste sous mes doigts faibles et brûlants? Et pourquoi je me sens si triste? Pourquoi mes pas sont si tremblants? C'est l'orage, ma pauvre fille, qui t'inspire ce vague effroi, qui rouille en tes doigts ton aiguille, qui te rend triste auprès de moi. Ne vois-tu pas ce gros nuage qui marche et s'avance vers nous? Allons, laisse là ton ouvrage et viens dormir sur mes genoux. Elle obéit. Elle sommeille. L'orage ébranle la maison. Mais quand sa mère la réveille, le soleil brille à l'horizon. Alors sa tête se relève. Elle écarte ses longs cheveux. Sa tristesse n'est plus qu'un rêve. Et l'enfant a repris ses jeux. Folle, elle va mouiller dans l'herbe sa robe et son petit soulier pour voir de près l'arbre superbe que la tempête a fait plier. On ramasse les coquillages que l'eau du torrent balaya. Tout l'amuse jusqu'au ravage de l'orage qui l'effraya. Son âme n'est plus oppressée, rien ne résiste à ses désirs. Et de sa souffrance passée, il ne reste que des plaisirs. Ô joyeuse enfance, heureux âge qu'un regard protège toujours, brillante saison où la rage est le seul chagrin des beaux jours. Je veux ainsi écouler ma vie, au sort je me résignerai. Par la tempête poursuivie, comme l'enfant je dormirai. Poésie, ô sainte chimère, viens aussi garder mon sommeil. Éveille-moi comme ça m'est au premier rayon du soleil.